Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, niam txiv kwv tij, phooj ywg hmov thiab tshua, thiab tag nrho tsoom npoj yaig tub ntxhais hluas sawv daws. Hnub no kuv los ntsib nej nyob rau hauv YouTube no, kuv xav los piav me ntsis txog ntawm peb Hmoob lub neej los yog peb txoj kev ua neej, ua lub neej na. Kuv yuav hais txog txoj kev uas hais rau fais txiv neej, uas yuav hais txog txoj kev uas ua ib tug txiv tsev, los yog tias koj yuav ua ib cuab yig neeg ua ntej thaum koj yuav mus pib koj lub neej tshiab los yog tias koj twb yeej muaj koj lub neej lawm, es koj yuav tau ua li cas thiab koj yuav tau saib xyuas ntawm koj cuab yig neeg los yog koj tej kwv tej tij, tej neej tej tsav, tej phooj tej ywg li cas. Yog li no kuv yuav los piav me ntsis txog qhov hais tias yog koj yog ib tug txiv tsev ne, koj ho yuav muaj lub hom phiaj los koj ho yuav muaj lub tswv yim yuav ua li cas es kom nws thiaj ho tau mus rau koj lub hom phiaj los yog tias thiaj mus txog rau koj lub hom phiaj yom. Yog li no yog hais tias koj yog ib tug txiv tsev lawm, tej zaum koj yuav tsum nkag siab lawm hais tias yog yus ua ib tug txiv tsev ne yus ho yuav coj li cas, ho yuav nrhiav li cas thiaj muaj noj muaj haus thiaj zoo li luag li leej li tus yom. Yog cov tseem hluas hluas tseem me me nyuam qhuav nto kiag hluas ho yuav poj niam lawm ne, tej zaum kuj lub hlwb kuj tseem mos mos kuj tseem tsis tau paub txog tias txoj kev nrhiav noj ntawm peb Hmoob no ne ho yuav nrhiav xaus li cas, ho yuav zoo li cas, yuav tsis tau paub tias yog ua tsi yom. Yog li no, yog thaum koj yog ib tug txiv tsev los yog tias koj muaj lub hom phiaj tias kuv xav mus yog ib tug txiv tsev lawm, koj yuav tsum tau muaj txoj kev xav hais tias yog kuv yuav ua ib tug txiv tsev ne kuv yuav khwv noj khwv haus, kuv yuav npaj kuv lub cuab yig kom txhawm tau tiam neej tiam tsav, tiam kwv tiam tij, tiam phooj tiam ywg. Yog li no koj yuav tsum tau muaj lub hom phiaj pib txog hais tias ib yog los ntawm koj lub tswv yim los yog koj txoj kev kawm los yog koj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus tias koj yuav ua li cas muaj nyiaj, koj yuav khwv cas thiaj muaj nyiaj yom. Qhov thib ob yog los txog ntawm peb tib neeg lub dag lub zog hais tias muaj lub dag lub zog coj mus pauv nruab liaj nruab teb coj los noj coj los pauv noj pauv haus li lawv li Hmoob ib txwm hais yom. Yog li no koj twb phom lawm los hais tias koj yuav ua khwv tau nyiaj khwv tau txiaj khwv tau txhua puas tsav puas yam coj los rau koj lub cuab lub yig ua ntej koj yuav pib lub neej yom. Yog li no thaum koj pib lub neej lawm koj yuav tsum muaj ntau ntau tsav ntau yam coj los yuav los sib cuam tshuam nrog rau koj lub neej. Yog li no yuav tsum tau npaj kom yus lub neej muaj txhij muaj txhua ua ntej uas koj yuav pib lub neej yom. Xws li yog thaum koj pib lub neej nrog ib tug hluas nkauj los yog ib tug poj niam twg lawm, thaum no luag yuav los nrog koj nyob lawm ces koj yuav muaj pha lav ntau tuaj, koj yuav muaj kev cov nyom muaj kev nyuaj siab ntau yam tuaj xws li muaj neej muaj tsav, muaj me tub me nyuam. Thaum me nyuam yug tau me nyuam los nyob txawb pawg lug lug ntawd lawm ne koj ho yuav ua li cas? Thaum no koj tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj, koj muaj dag muaj zog, koj mus khwv tau los nws tsis txaus lawv noj ces nws yuav ua qhov nyuaj nyuaj rau lawv. Yog li no cov thib uas twb ho muaj lub neej lawm ces thov nej ho xav hais tias o yus twb muaj lub neej lawm, yus muaj me tub me nyuam lawm, yus muaj neej muaj tsav, muaj kwv muaj tij, muaj phooj muaj ywg lawm, es ua lub neej lawm ces ho txhob mus ua si lawm thiab. Yus ho yuav tsum los zov lub vaj lub tsev, los saib yus tej me tub me nyuam, los zov yus tus poj niam uas nyob ntawm yus xub ntiag thiab yog yus tus yom. Es nej cov uas muaj lub neej lawm tsis txhob mus ua si, txhob mus tham hluas nkauj, txhob mus ncig rau ub rau no heev heev lawm, vim tias txoj kev ncig ua si no yog ib qho kev ua rau tib neeg to tsib yooj yim, ces thaum koj mus ncig ntau thiab ntau ces ua rau koj lub siab nws fav mus sab tod lawm, ces thaum no koj yuav tsis nco qab txog koj lub cuab lub yig lawm. No yog cov txiv neej uas twb kheev muaj poj niam me nyuam lawm yom. Ho yog hais txog ntawm cov tseem tab tom yuav npaj lub neej rau koj lub neej pem suab no, yog li no thaum koj twb paub tias uas kuv yuav poj niam lawm, es kuv yuav muaj me tub me nyuam, muaj neej muaj tsav, muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij yuav tuaj lawm, yog li no thaum no koj yuav tsum tau npaj koj tus kheej hais tias o yog kuv twb phom lawm los tsis tau, yog kuv tsis tau phom no ne kuv ho yuav ua cas? Kuv yuav tsum tau rau siab khwv kom kuv muaj uas nyuag txhia laj txhia xwm, muaj uas teej tug li Hmoob hais, muaj teej muaj tug nyob hauv vaj hauv tsev lawm. Thaum no koj mam yuav los ces thaum no koj muaj los rau tej poj niam me nyuam siv lawm ces nws thiaj tsis nyuaj. Yog li no thaum koj tseem tsis tau yuav, koj ua twb zoo xav ua ntej uas koj yuav pib lub neej, koj thiaj paub tias uas yuav ua li cas thiaj tau noj yuav cas thiaj tau haus. Koj yuav poj niam xyoo no ne, lwm xyoo koj muaj me nyuam, koj yuav xyoo no, lwm xyoo koj yuav muaj pha lav ntau zuj zus tuaj, koj yuav tau cuab teb kom dav zog tuaj. Yog koj yog neeg ua liaj ua teb ces koj yuav tau mus cuab teb kom dav tuaj ib xyoo dav zus ib xyoo loj zus ib xyoo loj zus. Tiam sis nws nyuaj nyuaj tias xab mais niam no peb tsis muaj teb ua noj ua haus lawm. Ces yog thaum koj muaj me tub me nyuam coob tuaj es koj tsis muaj lub tswv yim lag lim tswv yim mus khwv nyiaj khwv txiaj coj los mus ua noj mus haus, ces nws yuav ua ib qho nyuaj heev rau koj. Yog li no thaum ntawd koj yuav ntsib kev txom nyem, ces neb lub neej yuav rov qab mus tsis tau, neb lub neej yuav tawg mus rau txoj kev ntawm tsis muaj noj muaj haus no. Ces nws yeej meem muaj peev xwm yuav ua tau rau koj lub neej tshwm sim mus rau qhov tsis zoo thiab yom. Ho yog hais tias koj yeej muaj txhij muaj txhua lawm, koj xav tau ib tug poj niam los nrog koj nyob xwb, qhov no nws yog qhov yooj yim rau koj lawm. Yog thaum koj muaj txhij muaj txhua lawm ces koj tus poj niam nws yeej pom tias nws yuav koj, nws yuav tsis txom nyem, nws yuav tsis tu siab, nws yuav tsis tau khwv lawm. Ces thaum no koj tseem xav yuav tus twg los tej zaum yuav tsis nyuaj nyuaj rau koj. Yog li no kuv thiaj muab cov lus no coj los hais me ntsis li no rau nej, es kom nej cov ho tsis tau npaj lub neej los ho muaj txoj kev xav hais tias yog kuv yuav npaj lub neej kuv yuav tsum tau muaj dab tsi txhij txhua ntej tso yom. Ho yog tus muaj lawm ces ua li pas tas kuv hais dhau los saud hais tias koj muaj lawm ces koj yuav tsum tau tswj hwm koj lub neej mus kom tus tus es thiaj li tsis muaj teeb meem rau koj lub neej pem suab. Yog koj tswj koj lub siab tsis tus, koj tswj koj lub neej tsis tus ces ib hnub twg yuav plam dhau mus ua lwm tus li ces thaum no koj yuav quaj kua muag tsis los na. Thiab thaum ntawd ces koj yuav poob ib theem ces koj yuav caum rov qab tsis cuag koj tej phooj tej ywg tej nkauj tej muam tej kwv tej tij hauv zej hauv zos, tej neeg nyob nrog koj ib txwm ib phaum neeg ua ke ntawd mus yom. Ces yog li no ces kuv muab lub sij hawm los ntsib nej li no xwb, lwm zaus muaj sij hawm kuv ho mam rov qab muab uas nrhiav lwm yam coj los tham rau nej kom nej paub hais tias peb ua neej peb kev noj nrhiav noj nrhiav haus ntawd peb haiv Hmoob mus li cas los yog tias peb lub hom phiaj peb ua neej nyob mus yuav li cas. Thiab yam tom ntej kuv yuav tseem yuav hais ib qho tawm rau qhov hais tias koj ua hais txog ntawm koj ua hauj lwm tias koj yuav ua li cas koj txoj hauj lwm thiaj mus tau thiab yog thaum yog koj yog ib tug coj ntawm koj txoj hauj lwm ne koj yuav siv li cas koj thiaj muaj power rau koj txoj hauj lwm thiab ua ntej thaum koj yuav pib ua ib tug loj ne koj yuav ua li cas koj thiaj muaj power mus txhawb nqa koj nto rau saum lub sam thiab. Yog li no npaj siab saib kuv tseem yuav hais muab coj los tshaj ib qho los rau nej, piav los rau nej sawv daws tau hnov thiab tau paub yom. Nyob zoo nej sawv daws na.